はい、皆さんこんにちは、釣り坊主です。はい、本日6月6日の月曜日、半ドンです。ただいまの時刻は11時前ですね。1時にちょっと用事があるんで、それまで宇部港でね投げ釣りしてみようと思います。せっかくね、昨日じゃないや、土曜日か、天秤仕掛け買ったんで、セリアのね100均の道具でちょっと投げ釣りしてみようと思います。さあ、宇部港で何が釣れるんかな。餌で投げ釣りしたら地ケビをちょっと300円ほど買いに行こうと思います。それでは頑張ります。買ってからちょっと宇部港行きますよ。はい、それでは、はい、今宇部港着きました。今赤ケビね300円分キャストさんで買ってきました。このぐらいか、300円分ちょっと遊べますね。はい、これでやってみようと思います。逃げそうなんです。餌入れ忘れた。Are the earth and they sing with the mountains. Well, your bones are the earth and they sing with the mountains. Yeah, your bones are the earth and they sing with the mountains. Well, your bones are the earth and they sing with the mountains. Why would you look outside yourself when you all of the world inside? Why would you look outside yourself when you have all of the world inside? Why would you look outside yourself when you have all of the world inside? Why would you look outside yourself when you have all of the world inside? Is a space that creates your horizon. Well, your mind is a space that creates the horizon. Your mind is a space that creates your horizon. Well, your mind is a space that creates your horizon. Say, why would you look outside yourself when you have all of the world inside? Why would you look outside yourself when you all of the world inside? Why would you look outside yourself when you have リスは2匹ですね。それとフグでした。わあ、ちっちゃいな、これ唐揚げサイズや。お、伝説の兄弟が出てきたぞ。山口の朝倉兄弟metronome of typewriter keys. A simple thought brings you to me, and I'm thankful every day. I'm so glad I found you the old-fashioned way. In a time when we want it all, everything's so fast that it takes no time to call.
ぱい取れた。よっしゃー、今明確な当たりやったね。トルアはダイソーのエギです。